tak jak tata kiedyś nagrywał, jak się jedzie, tak może mi się uda. Tyle, że ja jestem na desce i fajnie by było się nie zabić. O, Michał mnie minął. Jedziemy. Jak widać, wcale tu nie jest tak źle. Śniegu jest pod dostatkiem. Ludzi nie jest aż tak strasznie dużo. Nie jest źle. Tam gdzieś Michał pomknął. Tu mi snowboardzista zasłonił.